إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا معبود إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا مقصود إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا مشهود إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا موجود إلا الله. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء. يا الله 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 اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون صدق الله العظيم. يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء يا أرحم وعافنا يا إلهي من نوازل البلاء وهب لنا الخير كله واهدنا بهداك ونستعينك ونستغنيك أمن سواك يا صاحب الفضل والإحسان نرجو عطاك نسأل كل المطالب كلها في رضاك إياك نعبد ونشهد مشهدنا نراك ونشهد أنك ترانا نور عين استفاق طب الشواهد مشاهد من يوالي ولك ما الراحمين ومن على سنة الهدي يراعي راعك ومن قرأ للقرآن أو بحق نباك منك إليك تحقق أن هذا حكاك وصار قلبه وقلبه امتلأ من صفاك يا أرحم الراحمين طبنا بالفهم والعلم والتعظيم يلحسنك هذا لمن كان حظه منك وفر هناك يا أرحم الراحمين في سابق العلم جاءت لحقة من قدك وأدركته العناية حيث جئت وجاك راحمين الطف بنا يسعى ملبي مجيبك صار سمعه دعاك منك إليك وخيم حتى ساح فيناك يا أرحم راحمين على الهنا والمنى والبساشيت وشاك يا ربي هب لي في رجاء من رجاك يا أرحم الراحمين واقبل دعائي وقربني مع من دعاك وأنت حاسبي وعوني فاشفني بشفاك يا أرحم الراحمين الطف بنا في قلبي وقالبي والبسني لباسك كياك وقضي روحك بذكرك واحمينا بحماك يا أرحم الراحمين وحببك لي وحبب لي محبة لقاك أستغفر الله غفرانك لمن قد أساك يا أرحم راحمين الطف بنا واثق يقيني وثبتني ثبات أولياك والحمد لله واختمها بهداك يا أرحم الراحمين الطف بنا في صلاة ربي وسلم ما نزل مسلما على النبي المصطفى المحمود خاتم بياك يا أرحم الراحمين الطف بنا عدد حياة الذي يحيا به من والآل والصحب والحكمة بحسب اسمه يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء يا من الخائفين نجنا مما نخاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف يا ولي الصالحين كن موالينا وكاف يا جليس الذاكرين يهدينا سبل العفاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف يا مجيب السائلين ربنا واغفر وعاف نستعينك يا معين شفاع شفاع حسن شفاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف هب لنا فتح المبين جاب النصر مواوك في شر المؤذين كفوم عنا كفاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف والعتاد الظالمين
الظالمين حطهم حتى تلا شرهم فيهم مبين منهم فيهم مضاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف خاسرين مدبرين ذابوا بالانصرام مرتدين الهالكين في شفاجر في الهيام يا من الخائفين نجنا مما نخاف هو لا خلاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف وكفى المتوكلين كل شر من مخاف هو رب العالمين وإليه الانعطاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف كافنا حسن الحسين من سوى ما نخاف وصلاة كل حين وسلام الله واف يا من الخائفين نجنا مما نخاف تبلغ الهدي الأمين وآله أصحاب العفاف ختم آل المسلمين المساكين الدعاف يا من الخائفين نجنا مما نخاف غارة الله المتين هو بهم أرحم وراف يا من الخائفين نجنا مما نخاف يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا يا تواب تب علينا سامحنا بما جنينا يا تواب تب علينا سامحنا بما جنينا يا تواب تب علينا اغفر لنا ولوالدينا يا تواب تب علينا اغفر لنا ولوالدينا يا الله بتوبة توبة مغفرة والجماله دنيا وآخرة يا الله بتوبة توبة مغفرة والجمال دنيا وآخرة يا الله بتوبة وقبول إحسان يا الله بتوبة قبل درج الأكفان يا الله بتوبة وقبول وإحسان يا الله بتوبة قبل درج الأكفان يا الله رضا يا الله رضا والعفو عما قد مضى يا الله رضا يا الله رضا والعفو عما قد مضى يا الله رضا يا الله رضا يا الله بتوبة وقبول يا الله رضا يا الله رضا يا الله بتوبة وقبول أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله ونتوب إلى الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله ونتوب إلى أستغفر الله الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من يا الخطايا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبدي يغفر يا ويرحم رب سألك بحق ذاتك اغفر لنا ولوالدينا يا ربي سألك بحق ذاتك اغفر لنا ولوالدينا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله يا حنان يا منان يا قديم الإحسان بحر جودك مليان جد لنا بالغفران جد لهذا الإنسان عبد سوء خزيان من ذنوب وحلان خائف غضبان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
ربنا نستعفيك ربنا نستكفيك ولنا ظن فيك يا رجاه للإيمان لا تخيب راجي تحت بابك لاجي لم يزل بالداجي قائلا يا حنان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بعظيم الأسماء والصفات الحسنى والملائك جمع وبجاه القرآن بالنبي الأمي وخديجة أمي والبتول الختم سيدات النسوان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بالنبيين الجم من أبينا آدم وبنوح الأقدم وخليل الرحمن بالنبي ابن مريم وبهود الأكرم وبهادون العم والنبي ابن عمران لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وبجاه الأصحاب وبجاه الأقطاب والولي الأواب شيخنا بسودان بمشايخ الإسلام أهل علم وأحكام والولي بن بسطام والولي بن جيلان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران يا إله العالم يا إله العالم باب الشام يا إله العالم المشام يا إله العالم والأبرار يا إله العالم حالي زاد يا إله العالم اليوم يا إله العالم في القوم يا إله العالم مني لو يا إله العالم للغفران يا إله العالم بن صالح يا إله بحر العالم نور طافح يا إله العالم كل فاضح يا إله العالم يا منان يا إله العالم العالم المشهد يا إله العالم ناصر رحمت يا إله العالم الجد يا إله العالم لهم شان يا إله جد العالم لنا بالمطلوب يا إله والفرج العالم مثل أيوب يا إله وفي العالم فرحة يعقوب يا إله العالم الأحزان يا إله ربنا العالم اغفر وارحم يا إله واعف العالم عما تعلم يا إله العالم جود قد عام يا إله العالم خلقك والجاه يا إله ودروس القرآن يا إله واجتماع العالم الإخوان يا إله بدعاء العالم الرحمن يا إله العالم والإعلان يا إله والحبيب العالم المحضار يا إله العالم بالأسحار يا إله العالم يا غفار يا إله العالم لنا بالغفران يا إله استجب العالم لي واسمع يا إله ولنا العالم الكل يجمع يا إله العالم لك يضرع يا إله العالم للحزان يا إله العالم تترى يا إله العالم بالإسراء يا إله العالم ودوي طرا يا إله في العالم جميع الأزمان يا علم سر منا وعافنا واعف عنا مرحبا كنا يا علم سر منا لا تأتك ستر عنا وعافنا واعف عنا
وكلنا حيث كنا. يا رب يا عالم الحال لك وجهت الآمال فامنن علينا بالإقبال وكلنا واصلح البال. يا رب الأرباب عبدك فقيرك على الباب أتى وقلبت الأسباب مستدركا بعدما ما. يا علم سر منا لا تدرك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. خلق ترى ومسع الكل برا أسألك أسبل سترا على القبائح والأخطار. يا عالم سر منا لا تتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا من يرى سر قلبي عزب طلاعك حسبي فامحو بعفوك ذنبي وازل قصودي والأعمال. ربي عليك اعتمادي كما إليك استنادي صدقا وأقصى مرادي رضاك الدائم الحال. يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. أسألك العفو عني ولم يخفك ظني. يا مالك الملك يا أشكو إليك وأبكي بشوب ظلبي وإفكي وسوء فعلي وتركي وشوة القيل والقال. يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. وحب دنيا ذميمة من كل خير عقيمة في البلايا مقيمة وحشوها فات واشقى. يا ويح نفس الغوية على سبيل سوية أضحت تروج عليها وقزها الجاه والمال. يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا ربي قال غلبتني وبالأمان سبتني وفي الحظوظ كبتني وقيدتني بالكبا قد استعلتك ربي على مداوة قلبي وحل عقدة كربي فانظر إلى الغم. قد استعانتك ربي على مداوة قلبي وحل عقدة كربي فانظر إلى الغم ينجى. قد استعانتك ربي على مداوة قلبي وحل عقدة كربي فانظر إلى الغم ينجى. يا ربي يا خير كافي علل علينا العوافي فليس شيء ثم خافي عليك تفصيل وجمال. يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا إلا الله لا إله. يا ربي عبدك ببابك يخشى لما عذابك ويرتجي لثوابك وغيث رحمتك حطال وقد أتاك بعذره وبانكساره وفقره فزن بيسرك عسره بمد جودك والإفضال فامنن عليه بتوبة
تغسل من كل حوبة واسم من شر عوبة لكل ما عنه قد حال فأنت مولى الموالي المنفرد بالكمال وبالعلا والتعالي علوت أنظر بالأمثال جودك وفضلك وبرك يرجى وبسك وقهرك يخشى وذكرك وشكرك لازم وحمدك والإجلال يا ربي أنت نصيري فلقني كل خيري واجعل جنانك مصيري واختم بالإيمان الأجل وصلي في كل حالة على مزيل الضلالة من كلمته الغزالة محمد الهادي الدال والحمد لله شكرا على نعم منه تترى نحمد سرا وجهرا وبالغدايا والأصال يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج مسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين وليس نرجو سواك فادرك إلهي دراك قبل الفناء والهلاك يعم دنيا ودين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين ربنا سواك يا حسبنا يا ذا العلا والغنى ويا قوي يا متين نسألك ولي يقيم العدل كي نستقيم على ودك القويم ولا نطيع اللعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا مجيب أنت السميع القريب ضاق الوسيع الرحيم فانظر إلى المؤمنين نظرة تزيل العنا عنا وتدني المنى منا وكل الهنا نضاو في كل حين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين سلك بجاه الجدود ولي يقيم الحدود فينا ويقفي الحسود
يدفع الظالمين يزيل للمنكرات يقيم للصلوات يمر بالصالحات محب للصالحين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يزيح كل الحرام يقهر كل الطغام يعدل بين الأنام ويؤمن الخائفين رب اسقينا غيث عنا في مبارك دوام يدوم في كل عام على مر السنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين رب حينا شاكرين وتوفنا مسلمين نبعد بنا الآمنين في زمرات السابقين بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وبلنا كل سؤال رب استجب لي آمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين أعطاك ربي جزيل وكل فعلك جميل وفيك أمل طويل فجد على الطامعين يا ربي ضاق الخناق من فعل ما لا يطاق فمنون بفك الغلاق لمن بذنبه رهين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين واغفر لي كل الذنوب واستر لي كل العيوب آمين واكشف لي كل الكروب واكفي أذى المؤذين واختم بأحسن ختام إذا دنا الانصرام وحان حين الحمام وزاد رجح الجبين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآن نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. testing. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. First and foremost, we give our shukr
and thanks and appreciation and gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala for gathering us tonight in this blessed majlis, in this blessed gathering. At least for me, after some time. And secondly, our salutations and appreciation to our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. For it is through him, he is the main gate for us to taste this truth and belief and knowledge and Iman and Islam, and to his companions and to his offsprings, to all the ulama, awliya, da'is that have contributed to this beautiful tradition until it reached us, alhamdulillah. So to all that have left us, we say that may Allah have mercy upon them, and to all those who are still with us, and for us, we say may Allah preserve us. Ameen ya Rabbal Alameen. Alhamdulillah, we have done much of the hadra of Sheikh Ba Saudan. And a hadra is a tradition where scholars, students of knowledge, the public gather around to read the Quran, to recite salawat upon the Prophet sallallahu alaihi wasallam, to do dhikr, to do supplications, dua. And it is practiced in many places by many traditions, especially the Sufiya, people of Tasawwuf. You have hadra in the Shadili tariqa, you have hadra of the Ba'lawis, and many others. And hadra Ba Saudan, mashallah, tabarakallah, as we have read, one of the main purpose of this hadra is to pray for safety, is to pray for protection from calamities, from troubles, because as we should know, all things come from Allah subhanahu wa ta'ala. Even the problems, even the calamities, they all come from Allah subhanahu wa ta'ala. That is why we pray to him for protection, for safety, and others. So from time to time I will be asked to share something with the participants here. So I've been thinking that, I don't want to speak something just from my mind, or give some stories and things like that. So I figured that it is better maybe for me to explain the hadra Ba Saudan. In the limited time that we have, we choose some paragraph to focus on, inshallah subhanahu wa ta'ala. And here I have with me is the translation of the hadra Ba Saudan by Sheikh Abdullah bin Ahmad Ba Saudan. So I encourage all of us here to buy this book, first and foremost to learn and to gain knowledge, and secondly to support the efforts of Piecemeal and the Mukha. And so before I continue, I would like to also thank the host, Sayyid Abdul Rahman Al-Junaid, and Sidi Ustad Ahmad Ma'soom for reciting for us Hadra Ba Saudan, as well as Sidi Najib and Abang Kamarul for playing the duf, the percussion, and each and every one of you for coming. Thank you very much. May Allah accept from us, and may Allah forgive our wrongdoings,
that we have done in the past. So inshallah for today, I think we will only be focusing on the first part of the hadra, which is the creedal part, or the tawheed part. We start with the La ilaha illallah 3 times, and then La ma'buda illallah. And then we continue with La ilaha illallah, La maqsuda illallah. And then La ilaha illallah, La mawjuda illallah in this print. So I've done some comparison. There's a difference between this edition and the one we all read in this edition by the piecemeal. So there's some differences, but it's okay. You should still buy it. So here, the third Kalimatul Tawheed, La ilaha illallah, La mawjuda illallah. In the piecemeal edition, the third one is La mashhuda illallah. And then here, La ilaha illallah, the fourth one, the last one is La mashhuda illallah. And in the piecemeal version, it's La ilaha illallah, La mawjuda illallah. Naam. And then the author proceeds with Allahumma ya kafi al-bala, ikfina al-bala, qabla nuzulihi minas sama. Ya Allah, 7 times. Naam. So this is the first part of the hadra. This is, so I've tried searching for the commentary on the hadra by scholars, but to no avail. And until now, I don't find any. So I'm still waiting from my friends and even Said Zain. So now I'm going to do my own sharh on it, inshallah, based on whatever that I've learned from our teachers, our scholars of Ahlus Sunnah wal Jama'ah. And inshallah we have teachers over here that can correct me if I'm wrong. Tamam Sidi. Bismillah. So the author here is trying to remind us that whatever we do, we have to go back to the basic, the very first principle of our deen, which is La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Our Kalimatul Tawheed, 2 testifications of belief. So without this, nothing is valuable. You do every goodness, or shall I say goodness, in this earth. Without these 2 testifications of belief, will not be valuable. And if you have this testification of belief with you, its value is more than this earth and everything within it. So this is the reality of Al-Iman. This is the reality of Al-Haq, the truth. When we acknowledge that this whole universe is created by Allah subhanahu wa ta'ala and is maintained by Him, this is the real value of us. So the first line, La ilaha illallah, La ma'buda illallah. There is none worthy of worship except Allah. Now, in reality, we can see that many people, they worship other than Allah. Tamam? So we would like to remind ourselves and others that everything other than Allah is not worthy of worship. It's not God. It's either creation just like us, meaning weak creatures just like us, or it's just fantasies. It's not even real. They don't even exist. Tamam? So the author is trying to bring back our attention to the reality that Allah alone is worthy of worship. Now the second line is even more deeper. Right? So he started with something that is obvious. Now he wants to bring us deeper into the understanding.
La maqsuda illallah. There is no goal except Allah. There is no destination, meaning final destination of ours, meaning there is no purpose, there is no goal, there is no place that you want to be other than Allah. This means that whatever your goals that you have in this world, be it your financial goals, your relationship goals, or situationship, no? Everything, it should be for Allah subhanahu wa ta'ala. It should be related to Allah subhanahu wa ta'ala, because Allah is your real goal. Or we should say Allah should be your real goal. What do we mean when we say that Allah is our goal? It means that His rida, we want to gain His pleasure. You want to make Him accept everything that we do. That is the meaning of La maqsuda illallah. Meaning that whatever we do, whatever that we choose in this world, is the one that He had instructed us to do it, following His instructions and the instructions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Now comes the tricky part. La ilaha illallah. If we follow the piecemeal edition, it's La mashhuda illallah. But if we follow this edition, it is La mawjuda illallah. The literal translation would be, there is no existence except Allah. So if you don't have a good understanding of the aqidah of Ahlus Sunnah wal Jama'ah, then you will have many problematic interpretations here. Tamam? So what do scholars mean, especially scholars of Ahlus Sunnah wal Jama'ah, when they say that La mawjuda illallah? It means that there is nothing in existence that is not created by Allah as a start, meaning they start to come into creation by the creation of Allah subhanahu wa ta'ala, and there is nothing in creation that can stay in creation without the sustenance from Allah subhanahu wa ta'ala. So we always hear the word madad from the Sufiya, madad. So madad is the sustaining of Allah to us, is called imdad, imdadullah. So Allah is continuing to sustain our being and everything around us until He decides to stop. So when He stops maintaining or sustaining us, we will perish, or we will cease existing. So this is the meaning of La mawjuda illallah, meaning we cannot exist without the creation or the creating or the sustaining from Allah subhanahu wa ta'ala. Now this phrase does not mean that we don't exist, does not mean that only Allah exists. This is a wrong understanding. This is not the understanding of Ahlus Sunnah wal Jama'ah. And if we were to go through if we were to analyze the sequence in this particular version, for example, so it's the La mawjuda illallah is before La mashhuda illallah. So I can interpret the sequence to be La mashhuda illallah is the explanation of La mawjuda illallah. So when we say that La mawjuda illallah, there is no existence other than Allah, meaning there is nothing to be witnessed other than Allah.
This means that we exist. This means that everything else exists. But we only see Allah. Because Allah is the one creating those things, including us, and Allah is the one sustaining everything, including us. So, La mashhuda illallah is the sharah of La mawjuda illallah. Because if the phrase La mawjuda illallah means in the literal sense, of course La mashhuda illallah, it's obvious, it's no-brainer. You don't have to repeat. But the fact that Sheikh Basaudan mentioned La mashhuda illallah after La mawjuda illallah, it means that you need to bring the phrase La mawjuda illallah into La mashhuda illallah, meaning that everything exists, we exist, but we should only see Allah subhanahu wa ta'ala, because without Allah there's nothing, and everything is because of Allah, is due to Allah, is with Allah, with His qudra, with His power, and with His will. But if we were to follow the sequence of the piecemeal addition, then La mashhura illallah is the third one, and La mawjuda illallah is the last one. Because like I said, the author, he wants to bring us deeper and deeper into the understanding. So of course the obvious ones is you worship Allah, and then you have many goals, but the main goal should be Allah subhanahu wa ta'ala, His pleasure, His rida. And then you go a bit deeper, you see many things, but you should only see Allah subhanahu wa ta'ala. And then lastly, La mawjuda illallah is trying to emphasize that even the many creation that you see, many existence that you see, many things that you see, it is in reality only possible because Allah created it and Allah is sustaining it. And then he continues with the prayers of the bala. And he said, please protect us before it comes from the sky. If we were to analyze this prayer, why sky? Right? Because in the classical times, most of the bala, most of the calamities comes from above. And it is rare for them to suffer calamities that comes from the ground. So that does not mean that they only want to be protected from the sky calamities and not the ground calamities. So when we say sky, it's about raining, flood, things like that. So even in the time of the Prophet ﷺ, the dua is mainly related to the sky. So that is why among the interpretations of why do we pray and why is when we pray our hands face upwards, right? So some people, they say that because Allah is on the sky. So this is not true, of course, right? Allah is beyond space and time. But because calamities fall from the sky, that's why we pray for protection and safety. And this is one of the interpretation, at least. That's why we face our hands. The qibla of dua is upwards, not because Allah is at the direction of on top of us. And then he finished the section with Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah 7 times to emphasize back that everything is from Allah, by Allah, through Allah, with Allah. Wallahu a'lam bisawab. Any questions you can ask, and if you don't have questions, we can finish the session.
يا الله بها يا الله بحسن يا أهل العقول السالمة ولا القلوب العالمة قوموا بهم عازمة بصدق نية جازمة يا الله بها يا الله بها الخاتمة فهي إليها المنتهى قد قال أرباب النهى يا الله بها يا الله بها دعوة عجيبة تامة يا الله بها الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا ربنا ألطف بنا واغفر لنا واختم بخير عندنا إبان يوم الطامة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة فالموت وات عن قريب كل له منه نسيب من كان دان أو نسيب فهو مصيبة عامة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة ثم إذا مت أتوك وغسلوك وكفنوك وشيئوك وألحدوك وسرت جيفا خامة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا ربي كن لي يا معين إذا رشح عزم الجبين واختم إلهي باليقين من قبل لوم اللائمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة دنيا كما هي للمقر وإنما هي للممر فافكر وعمعن في النظر ولا تكن كالسائمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا ربي ما معنى عمل وكسبنا كل زلل لكن لنا فيك أم تحيي العظام الرامة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة قد حان حين الانتقال والأمر ولا في ضلال لكن أرجو ذا الجلال بجاه والد فاطمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة بجاه والد فاطمة أمن بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة بجاه والد فاطمة أمن بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة بجاه والد فاطمة أمن بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة والقبول. الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين والآل والصحب أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسائر عباد الله الصالحين أن الله يولي درجاتهم في الجنة ويحمينا بحمايتهم ويمدنا بمددهم ويدخلنا في شفاعتهم وينفعنا ببركاتهم ويرزقنا محبتهم والتخلق بأخلاقهم ويحشرنا في زمرتهم في عافية. الفاتحة. So we read the Al-Fatiha, upon which the blessings are given for our beloved, our love, giver of Shafa'ah to us, Rasulullah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam, and also for the prophets, messengers alayhimu salatu wassalam, and his family and companions, radiyallahu anhum, rahimahullah alayhim, and for the companions of the companions who followed his path till days after, and for the pious servants of Allah. May Allah raise their station in paradise, protect us like He protected them, help us like He helped them, include us among the people who are given shafa'ah, give welfare to us because of their blessings, give love to us from them, us to follow their deeds and manners and group us with their groups with Salamat Jahtra. الفاتحة لأصحاب القهوة والشاي والبخور والقرامة
ومن جاء منه خيرا وصلنا بخير، ومن كان سببا لهذا الجمع العظيم والقراء والمستمعين أن الله يجمل أحوالهم ويكون في عونهم ويتقبل منهم ويغفر لوالديهم ووالدينا ولجميع المسلمين، ويجمع قلوبنا على التقوى ويحفظنا وإياهم من كل أذى وبلوى مع العافية الدائمة التامة. Following that, we read Al-Fatiha, where its rewards are a present for those who serve coffee, tea, incense, and blessings, and whoever who came that brought service for us and who provided service to us and becomes the reason for the gathering of this place, and also to the readers and the listeners. May Allah beautify their states, help them to have their deeds received by Allah, bring forgiveness of their parents and our parents, including the whole of the Muslimin, and to gather our hearts in the state of taqwa and protect us from all harm and trials together with safety that's long-lasting and sufficient. Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Thank you so much everyone for being here. Thank you to Ustaz Maksum, to Sidi Ahmad and Mullah Zaman for being here. May this gathering be a continued blessing, and hadza wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.